Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ba'atsa Muhammadan rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in at-tahirin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Allahumma lakal hamdu wa minkal farju wa ilaikal mushtaka wa bika musta'an wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udzubika min syururihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yang terhormat dan yang kami muliakan bersama, kepada seluruh para alim ulama, para abu, abun, abati, walid dan sebagainya. Selaku gurée geutanyoe nyang na di gampông nyang geucintai nyoe, meunan cit nyang na di keucamatan nyoe, meunan cit nyang na di ateueh Kabupaten Pidie nyoe, meunan cit mi dan ayah nyang na di ateueh rhueng bumoe Aceh nyoe sidroe sapat pih, bahkan nyang na di ateueh rhueng bumoe nyoe. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala agar Allah senantiasa melimpahkan rahmat dan kasih sayang-Nya kepada para alim ulama, agar Allah neubri panyang umu kepada para alim ulama, agar Allah neupeumudah rezeki para alim ulama mi dan ayah. Mudah-mudahan selalu ék geubimbing geutanyoe menjadi manusia yang selamat di dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Karena mi dan ayah, pakon yang pertama ulama yang harus tahormati, karena luar biasa jasa ulama. Seandainya hana para ulama, mungkin han troh amanah Nabi bak geutanyoe. Seandainya hana para ulama, mungkin geutanyoe uroe nyoe ka jeuet keu binatang. Seandainya hana kerja keras para ulama, mungkin Islam hana troh bak geutanyoe sampai uroe nyoe. Karena Nabi neupeugah, "Al-ulama warasatul anbiya." Ulama waréh Nabi. Maka oleh karena nyan, geutanyoe pantas dan wajar tapeumulia ulama, karena ulama adalah yang menyampaikan amanah Nabi. Ulama yang peutroh, ulama adalah penyambung lidah para nabi. Karena uroe nyoe mi dan ayah geutanyoe hana lé meurumpok ngon Nabi. Hana lé Nabi óh lheueh Nabi Muhammad. Lheueh wafeuet Nabi hana lé Nabi. Lheueh wafeuet Nabi Muhammad hana lé Nabi mak dan ayah. Maka uroe nyoe geutanyoe na kheueh peunganti Nabi, pewaris para nabi adalah para ulama. Kemudian, yang geutanyoe muliakan bersama, Bapak Geuchik Gampông, apa? Diwat Dabôh. Gampông Diwat Dabôh, kemudian kepada Bapak Mukim Diwat, kemudian kepada Teungku Imum Syik nyang dalam keumasjidan nyoe, kemudian kepada tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet tuha lapan nyang na lam gampông nyoe, kemudian kepada ketua pemuda serta anggotanya muda dan mudi, nyang oleh pemuda ka geumeususah payah mi dan ayah, geupeugét perayaan Maulid diiringi dengan dakwah. Mungkin oleh para pemuda padum malam nyang ka u likot ka sibuk luar biasa dalam rangka persiapan dakwah. Memang pemuda-pemuda nyang na lam Kabupaten Pidie nyoe luar biasa. Paling kompak pemuda-pemuda nyang na lam Kabupaten Pidie. Dan juga ulôn Pidie kalon paling kompak. Adak troh u luwa Aceh, adak troh u luwa nanggroe, ulôn Pidie alhamdulillah kompak. Maka kekompakan nyoe, persatuan nyoe perlu dijaga inoe di Pidie dan juga oleh generasi geutanyoe para pemuda. Karena mi dan ayah pakon lôn peugah pemuda Pidie paling kompak, lôn pat mantong lihat dakwah di Pidie luar biasa lôn kalon persiapan pemuda-pemuda Pidie dalam menyambut perayaan Maulid Nabi. Meunyoe pat laén kadang-kadang meunan-meunan, tapi meunyoe ureuëng Pidie hana meunan-meunan. Nyoe luar biasa, nyoe patut dipertahankan. Kemudian, oleh pemudi juga mungkin na terlibat dalam hal persiapan, lôn kalon bukti na terlibat pemudi ikeue panggong na bungong-bungong. Mungkin bungong nyoe meuhai-meuhai, macam-macam bungong lé guna nih. Na nyang nan mungkin guna, nyang teungoh meuhai nyoe, nyang na bolong, nyang kon-kon meuhai. Tapi masa mi, ada di dalam apa ni masa. Roda itu berputar. Tiga-tiga na yum dara, tiga-tiga yum janda. Siaga bunga nyang mekar berharga, bunga nyang sedang kembang, nyan nyang berharga kan. Nyang siaga jinoe bungong nyang hana bungong yum, artinya janda bolong. Neukalon, siaga ini meuputa, udah meuputa. Watée jameun di Aceh meuyum batée, nyang ureuëng agam habéh bungong batée. Batée-batée nyang ka na nan nyan. Batée-batée keu meulasah ka ureuëng agam jibu asah. Teungoh-teungoh saboh asah batée jih. Di maséng-maséng meuputa, donya nyoe meuputa, sigoe ateueh sigoe miyueb. Mi dan ayah meunan cit geutanyoe sigoe ateueh sigoe miyueb. Malam nyoe lôn ateueh, droeneuh yub. Kadang-kadang singoh droeneuh ateueh lôn yub. Hadirin hadirat mak dan ayah, kemudian yang tuan muliakan kepada masyarakat gampông nyoe inong agam tuha muda yang ka turut berpartisipasi, yang ka turut menyumbang harta, tenaga dan pikiran untuk suksesnya perayaan Maulid Nabi. Mudah-mudahan dibalas oleh Allah dengan balasan yang berlipat ganda. Walaupun lam suasana apa itu nya, pandemi, lam suasana Covid, mi dan ayah, masyarakat gampông Liwat Daboh nyoe tetap mengadakan perayaan Maulid, tetap mengadakan dakwah, dan masyarakat luar biasa mantong antusias geuhadiri dakwah. Bi nyang lôn dakwah lam thon nyoe mak. Nyan seumangat that, ya, nyoe khusyuk that. Pokoknya jih lam meuseulaweuet. Hana hubung, seulaweuet göt, tapi nyoe bèk seulaweuet siat, hubung tu ke. Ya, meuseulaweuet göt hana datang meuseulaweuet, kai protes ya demi. Teungku dah meuseulaweuet, hana juga. Ha, inoe maksud jih hana. Nanti meuseulaweuet ju. Inoe bèk meuseulaweuet raya-raya siat. Na deungoe? Nanti meuseulaweuet. Ya, satu, na kesempatan. Lalu hana geubri mik awak nyoe meusiat. Satu dari iman. Ya. sekali. Hadirin hadirat, mi dan ayah yang muliakan. Walau lam suasana lagèe rupa, masyarakat gampông nyoe dan sekitar mantong seumangat dalam mengadakan dakwah. Bèk ka lôn dakwah lam thôn nyoe selama corona, termasuk gampông nyoe nyang hana yö masyarakat. Buktinya hana menjaga jarak. Laôt ladôm ngon alasan corona mak hana jak dakwah tu. Corona, apakah hana jak dakwah corona? Covid. Jaga jarak. Bak teumpat maksiet ramé aju. Bak kafe-kafe na hana jaga jarak. Bak kafe-kafe peunoh ureueng. Bak dakwah hana corona. Hadirin hadirat, mi dan ayah. Nyoe lé geutanyoe hana peue, ya mi, hana peue panik. Walaupun corona nyan na, tapi insya Allah geutanyoe ureueng Aceh geupeuseulamat lé Allah. Amin ya rabbal. Biyeng kana i gampông nyoe beurondron ka keunong tangieng. Ha? Kalon kan? Seulama nyoe ka hana keunong tangieng dok. Hana jaga jarak kan? Di rumoh dok hana jaga jarak kan? Nyoe jaga jarak di rumoh ini hai aturan pungo. Trok bak saboh rumoh kadang-kadang yue jaga jarak. Hai saboh gampông kira saboh rumoh. Nyoe saboh gampông nyoe seulalu, keucuali na awak nanggroe laén trok keunoe, nyan baru tajaga jarak. Mami saboh gampông apa saboh rumoh, keuluwarga besar. Saling tajak u blang sapat. Kemudian na khanduri udeb, khanduri maté, sapat-sapat. Kemudian na acara maulid lagèe rupa sapat-sapat, na majlis taklim sapat-sapat, nyoe beutôi saboh rumoh. Nyan hana payah jaga jarak. Memang na hadis Rasulullah, apabila keunong wabak bak saboh qaryah, nyan han geubi tamong lam qaryah nyan dan han geubi teubiet dari qaryah nyan. Qaryah itu apa? Saboh kemukiman. Ya, mi dan ayah. Qaryah nyan balad sughra, kon balad kubra. Saboh kemukiman, meunyoe umpamanya lam kemukiman nyoe na keunong ureueng keunong tangieng, keunong wabak, artinya keunong virus corona. Nyan ureueng gampông laén hana jitamong lam mukim nyoe. Ureueng mukim nyoe pih hana jiteubiet u gampông laén, takot meunular. Mami hana keunong inoe bieng kana keu hana meusidroe bieng keunong tangieng. Hana troh Cina inoe kan? Malam nyoe na Cina inoe. Batak. Hai Batak luwa na troh malam nyoe. Meunyoe hana, hana payah jaga jarak. Meunyoe saboh gampông, saboh keuluwarga payah jaga jarak, nanti i rumoh payah jaga jarak. Aku pakai masker ngon ma aneuk miet. Di ureueng agam pakai masker ngon ma aneuk miet, ma aneuk miet pakai masker. Ngaca hana jadi sapeue. Jaga jarak. Hadirin hadirat, mi dan ayah. Ya, walaupun lé panitia bunoe, lé protokol geupeugah, lé buka acara geupeugah, nyoe suasana Covid, patuhi protokol kesehatan, nyan memang peugah-peugah. Ya, memang peugah-peugah, di ureueng peugah-peugah. Ilôn buroe laju. Hadirin hadirat, mi dan ayah. Ya, alhamdulillah. Jadi, tanyoe nyang hana lam gampông nyan ureueng nyang ka keunong, hana ureueng tamong dari nyang gampông nyang peugah dari ureueng nyang hana tatupat, artinya maksud banyak noh, di Medan na keunong corona. Terus ureueng Medan keunoe, nyan tanyoe wajib jaga jarak ngon ureueng nyan. Nyoe mi dan ayah. Ureueng sigoe nyang lôn tuan muliakan. Kemudian, yang lôn tuan muliakan kepada laskar-laskar pembela Islam, nyoe nyang bajèe-bajèe putéh nyoe mi dan ayah, dan gab-gab badan nyoe nakeuh laskar pembela Islam, tentera Allah, jundullah. Jundullah nyoe ureueng nyang bela agama Allah. Ureueng nyang bela huköm Allah. Ureueng nyang peudong peugah ureuëng nyang memperjuangkan untuk teudeung keuadilan di ateueh bumoe nyoe. Man na nyang tanyong, man teungku teuntra Allah pajan ka geulantik lé Allah. Hana payah geulantik lé teuntra Allah. Asai ureuëng bela Allah, bela agama Allah, itu namanya jundullah, mujahid, pejuang. Hadirin hadirat yang lôn tuan muliakan, para laskar, neumeudoa lé droe mi dan ayah para laskar nyoe beusehat badan, para laskar nyoe beumudah rezeki, para laskar FPI beubandum beumujud rumoh tangga nyang sakinah mawaddah warahmah. Bagi nyang ka lheueh kawin dan meulakée beuna rumoh tangga nyang sakinah mawaddah warahmah. Karena meunyoe rumoh tangga hana sakinah, laskar nyoe mi hana geugrak buet. Pakon? Karena óh geuwoe lagée rupa hana gaji laskar. Meunyoe inong pungo i rumoh, kan jadi idrong uyueb. Hana geuwoe sabuah. Laskar tiep-tiep malam beurangkat. Ho beurangkat? Jak kawal dakwah. Baik dakwah ulôn tuan, baik dakwah dari ulama-ulama atau dari teungku-teungku, ustaz-ustaz laén. Hana meucih dari FPI. Dari ulama-ulama, dari soe mantong nyang dakwah, ulama nyang istiqamah, teungku-teungku nyang istiqamah membela kebenaran, nyoe FPI taturunkan untuk kawal ulama. Man na nyang tanyong keupeue takawal teungku? Kon na malaikat nyang kawal ulama? Memang ya, na malaikat. Tugaih geutanyoe secara adat harus jaga ulama. Walaupun Allah nyang Maha Menjaga, geutanyoe manusia wajib tahargai, tamuliakan, dan tajaga para ulama. Pakon? Karena jinoe teungoh macam model mi ibinasakan ulama. Tadeungoe bak media, tabaca bak media, takalon bak TV mi, lagée keujadian daerah-daerah laén. Na nyang jibacok ulama, jibacok Syekh, Syekh Ali Jabir. Aya, pernah ditusuk Syekh Ali Jabir. Kemudian di Kota Cane pernah ditusuk ustaz sedang berceramah. Mudah-mudahan di Aceh geutanyoe mi, Aceh Pidie, Aceh Pulo Konyat, lintas timur, pantai timur, mudah-mudahan bék terjadi. Maka peureulée takawal, sebab mak dan ayah hana peue taharab bak ureuëng laén. Hana peue taharab, teuma na nyang peugah, teuma teungku jinoe kon na aparat. Ya, memang na aparat. Walaupun aparat nyan ka lheueh tabloe seunjata deungon péng rakyat. Aparat nyan digaji deungon uang rakyat. Aparat nyan disôk bajée, bajée dinas ngon péng rakyat. Namun, mi dan ayah nyang tasayangkan neukalon, dumna ka ulama dibacok. Dumna ka ulama dipeukeun dipoh dan di, ya, pernah ustaz mi dikoh dan ditak, dibacok dan sebagainya, dianiaya dan sebagainya. Akhé-akhé buet divonis nyang poh ulama nyan ureuëng pungo, nyang top ustaz ureuëng pungo. Nyang di Kota Cane, nyang top ustaz ceuramah, ipeugah bukon mantan polisi mabuk. Mantan polisi mabuk. Jadi, mi dan ayah, nyang hireuen teuh ureuëng pungo ituri teungku, nyang hék teuh. Peumeucéh dari teungku ipoh, peumeucéh dari ustaz ipoh, peumeucéh dari kiai ipoh. Sasaran peumeucéh kiai. Nyang hai tapike. Lheueh pungo bibit, lheueh pura-pura pungo. Hadirin hadirat, seharusnya oleh pihak aparat wajib jak jaga bandum ulama. Karena ulama nyoe bahagian daripada rakyat. Wajib jaga kiai-kiai, wajib jaga ustaz-ustaz. Karena ulama, ustaz, hana meucéh ustaz-ustaz viral lagi. Hana meucéh kiai-kiai viral lagi. Ban-bandum ustaz, bandum-bandum kiai, kira-kira meunyoe keadaan hana aman, wajib jaga. Nyoe bukon? Nyoe bukon? Aparat seharusnya wajib jaga. Ulama wajib jaga, ustaz wajib jaga, kiai. Pakon mak dan ayah? Karena ureuëng nyan punya jasa untuk agama, punya jasa untuk negara yang harus dijaga oleh negara. Seandainya ureuëng sidroe bandum uroe nyoe Terjadi di Aceh umpamanya atau di Indonesia, sidroe pendeta dibacok oleh sidroe ureuëng, boleh jadi pungo atau hana. Kira-kira bibina pendeta jaga aman. Ho ka ureuëng-ureuëng pemuda gampông nyoe, ureuëng agam gampông nyoe, kira-kira meunyoe di Indonesia nyoe na kejadian pendeta ibacok, pendeta ipoh, pendeta digebukin, dikeroyok, kira-kira ék ijaga bibina pendeta? Ijaga. Meunyoe umpamanya mi dan ayah gereja baru na teror bom molotov, nyan bibina gereja ijaga. Seandainya kafe sidroe tapoh, kafe tapoh sidroe, han patéh ci poh nyoe keu nuyu poh, nyan pasti geger masa donya. Seandainya na troh awak asing keunoe sidroe ipoh, nyan geger masa donya. Tapi ulama mi dan ayah uroe nyoe dibacok. Di Indonesia ka yôh gohlom pemilu terjadi pembacokan, pengeroyokan. Keunoe di pemilu mantong na si kejadian-kejadian pembacokan, tapi terkesan dibiarkan. Nyoe bukon? Ya, maka oleh karenanya, peureulée na laskar-laskar lagée rupa nyang kawal ulama, nyang jaga ulama mak dan ayah. Maka neumeulakée bak droe, neumeulakée di droe ureuëng syik bandum. Mudah-mudahan Allah senantiasa neubi rumoh tangga para laskar, para pejuang agama Allah. Beujeuet keu rumoh tangga nyang sakinah, mawaddah, warahmah. Nyang gohlom na rumoh tangga, gohlom na peurumoh, beumeureumpok peurumoh nyang salehah. Amin ya rabbal alamin. Kadang na nyang gohlom na peurumoh, ramé nyang gohlom na. Bagi nyang lama jeuet lapor. Hadirin hadirat mak dan ayah. Malam nyoe mi dan ayah, geutanyoe sama-sama tarayakan perayaan Maulid junjungan geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menyempurnakan akhlak manusia. Sebagaimana Rasulullah neupeugah keu, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Hanya saja aku dikirimkan oleh Allah untuk menyempurnakan akhlak manusia. Kemudian Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Kami utus engkau, wahai Muhammad, kecuali pembawa rahmat untuk sekalian alam. Mi dan ayah, Nabi Muhammad dikirim oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai pembawa rahmat. Dan meunan cit Nabi neupeugah keu droeneuh, geukirém droeneuh Nabi Muhammad oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menyempurnakan akhlak manusia. Karena sigohlom lahé Nabi Muhammad, akhlak manusia watée nyan mak dan ayah ka ancu, ka fak, dan hana ituri sama-sama manusia, saling zalim menzalimi, saling bantai membantai, saling poh-mupoh mi dan ayah, saling hujat menghujat, saling bertengkar-bertengkaran mi dan ayah ureuëng sumandum, meunan cit dengan makhluk nyang laén, binatang laén, dengan makhluk-makhluk laén, tidak memperoleh hak hidup mi dan ayah. Dibantai secara biadab oleh manusia. Manusia watée nyan mak dan ayah dilakukan pembantaian, kezaliman terhadap makhluk-makhluk lain. Maka Allah mengirim Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menyempurnakan akhlak manusia mak dan ayah. Jadi Nabi Muhammad, tugas Nabi Muhammad untuk revolusi akhlak. Revolusi akhlak manusia mi dan ayah. Geurubah akhlak manusia daripada akhlak nyang reuloh kepada akhlak nyang gét, daripada akhlak nyang benci sesama saudara kepada akhlak cinta sesama, dari akhlak mi dan ayah nyang rakus kepada akhlak nyang kanaah, dari akhlak ureuëng sumandum nyang dengki kepada keupada akhlak nyang saling cinta mencintai. Nyoe kheueh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seandainya hana geupeulahé Nabi Muhammad mak dan ayah, mungkin uroe nyoe hana lé manusia di donya nyoe. Hana lé berkelanjutan kehidupan nyoe mak dan ayah. Pakon? Terjadi perang sabe keudroe-droe di mana-mana. Terjadi perbantaian di mana-mana mak dan ayah. Walaupun uroe nyoe mi dan ayah keu Nabi Muhammad dituduh teroris, Nabi Muhammad seolah-olah pelopor teroris. Walaupun uroe nyoe lé kafé mak dan ayah digambarkan Nabi Muhammad, dilukiskan Nabi Muhammad, di tangan kanannya pedang, di tangan kirinya Al-Quran. Seolah-olah Nabi Muhammad adalah yang mengajarkan ajaran kekerasan. Seolah-olah Nabi Muhammad adalah tokoh yang mendakwahkan untuk saling membunuh, bunuh-membunuh. Seolah-olah mi dan ayah, Quran adalah sumber radikal. Nyoe nyang dituduh uroe nyoe, nyoe bukan mak? Nyoe bukan? Hadirin hadirat, padahai lahé Nabi Muhammad untuk geupeugét akhlak. Jangankan sesama manusia, dengan binatang lain nyoe harus berakhlak. Yoh gohlom lahé Nabi Muhammad mak dan ayah, ureuëng jahiliyah watée nyan, watée hawa sie unta, hana isi bak datu. Hawa sie unta, peureulée siblah aki, siblah aki ikoh. Hawa sie kaméng, peureulée siblah fa, siblah fa ikoh. Meunan cit yoh gohlom lahé Nabi Muhammad mak dan ayah, aneuk inong dipoh udeb-udeb. Pakon? Karena dianggap pembawa aib. Dianggap mi dan ayah aneuk inong nakeuh menyebabkan malée. Aib bagi ureuëng watée nyan apabila lahé aneuk inong. Kemudian mi dan ayah meunan cit yang terjadi di luwa Arab. Ka jeuet keu bansa kanibal yoh gohlom lahé Nabi Muhammad mak dan ayah. Pat bansa pajoh ureuëng. Teutapi óh lheueh lahé Nabi Muhammad, hana lé mak dan ayah ata nyan. Bahkan inoe di Aceh nyoe, di Indonesia, sigohlom troh ajaran Nabi Muhammad, sigohlom troh ajaran Islam, di Indonesia nyoe saling bantai-membantai. Na tom eu filem Nini Pelet? Nah. Lagée masa jameun nyang keuh lagée lam filem Nini Pelet. Nyang ureuëng inoe peusihi ureuëng idéh, ureuëng idéh peusihi ureuëng inoe. Nyang keuh nyang buet. Hana paih meukeunong ka geupeusihi. Ka nyan, cinta ditolak, dukun bertindak. Teutapi óh lheueh troh ajaran Islam mak dan ayah, geulawan sihé, geulawan ileumé-ileumé hitam. Kemudian geuajak umat Islam untuk bersatu. Geuajak umat manusia untuk saling hormat-menghormati. Sehingga semakin maju Islam, semakin dit pembantaian, semakin maju Islam, mi dan ayah, semakin dit tumpah darah. Oh, na dalam Islam perang, na dalam Islam jihad. Jihad lam Islam punya aturan, mak dan ayah. Perang lam Islam na aturan. Soe nyang harus taprang? Kafé harbi. Kafé nyang mengganggu Islam. Kon bandum-bandum kafé. Lakum dinukum waliyadin. Agamamu bagimu, agamaku bagiku. Meunyoe kafé hana ganggu tanyoe. Kafé hana ganggu tanyoe. Silakan awak nyang meuagama lagée agama droe, tanyoe meuagama lagée agama droe. La ikraha fid din, tidak boleh memaksa untuk kita meuagama tanyoe, hanjeuet. Hanjeuet tajak bak kafé, ka tamong Islam wan. Meunyoe ka tamong poh lagu, ya hanjeuet. Mana geuprang? Kafé nyang mengganggu Islam, kafé harbi, umpamanya kafé nyang jajah geutanyoe lagée kafé Belanda, talawan bukon? Oh, talawan kekerasan bukon? Talawan kafé nyang jajah geutanyoe teroris bukon? Meunyoe teroris, ka keuh teroris Teungku Chik sidroe. Meunyoe teroris nyang lawan kafé, ka keuh teroris Cut Nyak Dhien, Cut Mutia, teroris Teungku Umar, teroris mi dan ayah ureuëng siuroe bandum. pejuang-pejuang kemerdekaan, Imam Bonjol. Tetapi